tepang iti tangatan. Inapalabas saan aninamnaman ni Congressman Marasigan asarkan dagiti otoridad ti balay na. Narecover dagiti otoridad dagiti nagduduma a klase ti igam apakairamanan ng dagiti droga. Naipaulog metten iti korte ti mandamiento de aresto kontra kendi Congressman Marasigan. Isung agtultuloy latta ti pananganop dagiti otoridad kenkwana. Maragragsakan met ni Don Braulio gapo iti inutan a mapukpukaw dagiti kalaban na iti negosyo. Naglabas ti aldaw. Nagpaliw ti grupo ni Hector iti sentro ti Ili tapno papatayan da ni Colonel Maravilla ngam napaidalaeng. Itagagayem denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Awan, Congressman. Palso, tinibaga kada kayo ti impormante yo. Nagmalmalim kami iti imbaga malugar. Awan ti lima ba sa lugar ni Colonel Maravilla? Aniya. Wen, Congressman. Angam di kayo matanagan. Baliwan minto man ng agpaliw iti dayja lugar. Ha! Congressman! Mobil dagiti pulis ti mangkamkamat kada tayo! Iyeta. Ibarpartak mo pa iti panagmanehom, Hector. Sa narumbeng ang makamatan datayo. Nagsardengan ti sirena ti pulis ka. Pinasiwat matan pinagmaneho iti kotse ang nagluganan ni Congressman Marasigan ti luganda. Surutak latay da. Sumarasarano matan ti kotse ni Colonel Maravilla. Iti da ito akan ito. Siguradwak ti pan nakatiliw ni Congressman Marasigan. Tumulong ak kadag iti otoridad. Tapno agdibusan ti kinadakes ngar aramidan na. Kalata nagsardeng ti sarsaranwak alugan dagiti pulis. Apay nga ta nagsardeng da. Ranipak ti paltog. Isardeng kumatan ti motorsiklo. Nagkamang da iti turod. Sana ka basta makasidag kadakwada. Pito nga agpangatulaang dagiti buyot na. Isu ang nalakalangan na parang makanday dya, Congressman. Napaltugan dagiti yung patapulis. Itiday dya banda tinagtaod ang tiranipak. Miguel! Kumusta ti sitwasyon? Colonel, nakapwesto na imbag dagiti pasurot ni Congressman Marasigan. Itinangato apas at titurod. Ayang dagiti pulis anang surot itay iti kotse ni Congressman Marasigan. Napaltugan dan, Colonel. Ano? Colonel, agkaradapak na umasidag iti sa kanang titurod. Nagtalinay daklaan dito'y. Awan ti mapasamak. Sige, Miguel. Orayam ti sinyas ko. Kalaatag tagparang kadagiti kabusang. Ngam aglembeng at matlatagos. Sambutem tagkaradat kapayatan paramidan. Wan, Colonel. Sigurado apaputukan da. Nukalaatag tagparang kadakwada. Kartingan nyo ti tumaray. Aska na makadanon tayon ititurod. Jesse. Imbati min ti kotse iti igid ti kalsada. Talaga sanda kami nga inggan dagiti manila pulis. Sapay man nanulayang dagiti simuro tabuyot ko. Ken nababalang a klase nga igam dagiti imetmet. O sino tinangpaltog iti maisa kadwami? Kartingan nyo ba iti tumaray? Ni Miguel ti kumamkamat kada tayo! Nagulimak ti aglawlaw. Amangan no agpalpaliw laeng dayja Miguel. Ha? Ni Colonel Maravilla. Oh, ito'y ti sabtem. Diyos ka. Naglem mga dagos. Diyak napuntaan ti awanan ba ito? Kasano ang nakadanon iti sakanan ti turod ni Miguel? Natayan ti upat akadwag. Delikado na ito yan. Congressman! Anya tiramitan tayo! Talo tayo lang na nabati! Kumlab ka lang, Hector. Sharpshooter ni Miguel. Diyaga mo, noan niya tinaramid na. Dagalat-latan nga day ti sakanan ti turod. Ha?
Congressman! Napaltugan man ng timaysa! Santan anatalgad iti da ito'y alugar. Umakar ta iti paglemangan. Umaykan, Hector! Wan, Congressman! Napaltugan ni Hector! Agmay-may saklangan! Anya nga iti aramida! Agmay-may salangan ni Congressman Marasigan. Numabalin. Tiliwan niya si Biyag. Tapno ikar baso na. Ayop ka, Miguel. Sigit kay ti barukong ko. Sana kaskan ka lang timang parmag kanya. Itimakan nawa na pasit ti turot tinagtaodan ti boses na. Tiyamom nga ta, ket kabalanag. Ha! Sana ka paati o itikaskan ka lang. Congressman! Sumuko ka langan! Di kan lumaban pa'y! Ta sino ka kumaamang ibaga kanya itikas ka? Awan ti karbangam, Miguel. Miguel, siya kung ti makisarita ken kuana. Sige, Colonel. Congressman! Husto ni Miguel! Sumuko kan! Ikanta kay ti gundaway mo agbiag! Kenas kanya ikarom tinagbasulam iti gobyerno! Liputak, dagiti awanan bahin. Isukibot ko ti may sapaltog ko iti likodak. Kampay idi. Sumuko akon kadakwada. Kati puruak ko ti igam ko nga igam kadakwada. Aday ta. May sukibot kun ti may sapaltog iti likodak. Colonel Maravilla! Di kay agpaputukan. Sumuko akon kada kayo kini Miguel. Ingato kon dagiti ima. Colonel, nagparangan ni Congressman Marasigan. Congressman! Ipuruwag mo ti igam mo apaltog iti sango! Wan! Atoy! Agtalinaed lata nakangato dagiti imam. Umasidigag ken ka! Colonel! Ayok ka talaga, Congressman! Ibus ko ti balakkan ka! Colonel, kumpag ka kanyak. Naskan ang maitaray ka adagos iti ospital. Di nagpakatalagan, Miguel. Kabailak nga durang ti sakit. Gapoy ti panakabalto ko. Ngam, Colonel. Now nagtitama ti bala iti bakrang mo. Di nagpakatanagan ko nakmat. Kabailak ti bakit, Miguel. Colonel, Ti cellphone ko. Umawag ag adagos iti presento da kiti polis. Naskan, ama ka umay da adagos dito nakapasambakan ti enkwentro. Altea, isumat lagayam anang waras dagiti nagado a soldado kan polis iti sentro ti tanatay gayaman ni Congressman Marasigan. Anya? Wan ma'am, ni Congressman Marasigan ita ti pagsasaritaan dagiti tao. At dapay lang ti bangkay na iti punerarya. Nagpatinggamat laangan ti piyag dayjay a congressman. Sigurado nga agtalnan ti probinsya. Gapo iti pan nakapapatay na. Sapay lang kuma, ma'am. Sigon ka dagiti tattao. Nakainkwentro ni Congressman Marasigan dagiti pulis kan soldado. Ala, saan tan nga agpayagpay dito ili? Inta ipakaam mo, kada nana Amalia. Nataymatan ni Congressman Marasigan. Malamlamayan itan ti bangkay na ije punerarya. Boss, talagang agsasarunon ti pan nakapapatay dagiti simmi na iti grupo tayo. Limaban ka dagiti otoridad ni Congressman Marasigan. Iso na disgrasya. Billy,
Kabisadok ti kabailan ni Congressman Marasigan itirangag. Gaputas sigot a general. Mas dawak lang. Ta nagbita na papatay dagiti pulis. Wan nga rod, boss. Kasla na rin tapat yan at isigod a general. Nagpiit ti pan nakapapatay na. Sigurado a pumigsa manan ti negosyo. Gaputa na tayon dagiti kalaban ko. Nasayaat matagas jay tinapasamak kadakwata. Saan tayon na nagrigat pa'y amang likidar kadakwata? Boss, nabayaga pa nawan asisimen mi titunggal garaw dadya congressman. Ita, may isa na nalami sa bangkay. Rumbang lang ang mapasamak tigas jay kan kuana. Billy. Miguel, anak, huston tinaaramid mo. Adun tinaitulong mo ka ni Colonel Maravilla. Jack kayat, asika amot ti maisagmak. Iso apang nga asim. Sarda nga mon ti aramidam. Nanang, si bibiyag pa'y laeng ni Don Braulio. Diyos ko. Natayan dagiti sanga. Iso nga'y sublat ko matan tipon. Patsak ani Don Braulio ti utak iti amin ang mapaspasamak ita ariribok dito'y probinsya. Miguel, talaga ka di adi mon sardangan ti aramidam. Ulitak nanang. Isardang ko lang da ito'y aramidak. No na ipabalod kon dayjay a Don Braulio. Aniya. Ngam no lumaban. Aramidak ti rumbang. Iti kabitan na panawan. Rumbang laeng ang mapukawan dayjay a Don Braulio. Kumusta ti sugat mo, Colonel? Masayat na tan, Miguel. Manipod rin mo haraki di ospital. Naganay kayan ti bagit. Malamlamayan ang tibangkay ni Congressman Marasigan iti punerarya. Adumot ang dagiti rimwara kaso na. Ngam dinan maikaro iti pagbaludan. Tanatay matan. Juan Miguel, kinapudno na. Nagbalin niya star witness ti may sa kadagiti puyot na. Intudo na dagiti na ikaling armas iti kakaykaywan. Colonel. Positive, Miguel. Dagiti mapukpukaw pa'y nga igam nga ada iti database. Nasarakanan, babaen ka dagiti na ikaling nga igam. Colonel, saan laang ani Congressman Marasigan ti agar aramid iti illegal, iti daytoy a probinsya? Aduda pa'y. Anya? Saan pa nalpas ti laban kontra kadagiti big time a sindikato? Ni Congressman Marasigan, ket may salaeng kadagiti nakaamamak a gun runner. Nawaya pa'y lang agkatang-katang tilakay, a leader dagiti sindikato. Sino day ta leader dagiti sindikato, Miguel? Ni Don Braulio. Anya? Sigod atao ni Don Braulio ni Congressman Marasigan. Idi general pa'y lang daytoy. Nakamamak atao ni Don Braulio. Agtamad kan kwa na dagiti kriminal. Kastamad kan dagiti daduma a politiko. Anya? Nabilag. Ken ado dagiti buyot na. Tunggal garaw day alakay. Nakabantay latta dagiti nasisiglat a buyot na. Anya ti planon itang aramitan barok. Maawatak ti inak tatakabo. Ngam narugya kon daytoy. Ripuuga kon dagiti managdakdakas. Barok. May sapay day a mayor karyon. Jak lang amin matsambaan ket. Nalaingmet nga aglaman. Ay, agyaman unay ken ka, Miguel. Anya ti pagyamyamanam, tatakabo. Gapo, iti may tultulong mo kanyak. Awan ti baal ko amang sango ka ni Mayor Carrion. Ti hustisya,
Ti nakatay ni Nena ti sapsapulag. Di kay madanagan tatakabo. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno maipayan iti hustisya ti nakatay ni Nena. Apa pinayaban na, boss? At na pata kapag natayo, Billy. Iso ang pili naman ay bag dagiti tao tayo. Sa dino ti papanan tayo, boss? Iti punerarya ang nakamasayagan ti bangkay ni Congressman Marasigan. Anya? Kampay idi, makipagriknaak iti pamilya na. Kaya't kumata makita ti bangkay dayday ngawanan bahin. Boss? Ala, isaganam jay lugan. Ti kayat ko, siya ti kitaan dagiti tao asumungad iti punerarya. Boss, saan tayo nga paggat iti papantayo iti lamayan? Taapay ko ma, kahit natay matanda di akabusor tayo iti negosyo. Boss, Awan ti rumbang nga pagdanagam, Billy. Natalagad tayon iti ruwar. Tanatayan dagiti agpangpangta iti biyag ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, diwliway na dinggan ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatan! Tepang! Iti tangatan! Inapalabas, kabayatan ti panagdalyas at da Congressman Marasigan at damang kamkamat kadakwada a patrol car dagiti pulis. Iti daytamet lang agundaway. Napasamak tiranget iti nagbaetan dagiti pulis ken iti grupo ni Congressman Marasigan. Napaltugan ni Hector ket tilangan Congressman tinabati. Liniputan ni Congressman Marasigan ni Colonel Maravilla iso ang napaltugan ti baklang na. Dagos met ang nagtignan ni Miguel iso nga inyibus nan ti bala ti paltug na ken ni Congressman Marasigan. Intaray a dagos ni Miguel ni Colonel Maravilla iti pagagasan. Iti met panagsarasarita da Billy ken Don Braulio. Naibaga ti lakay ti pannakilamay na ken ni Congressman Marasigan. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatan! Kampay iti, makipagriknaak iti pamilya na. Kaya't kumet ang makita ti bangkay dayjay ngawanan bahin. boss. Ala, isaganam tilugan. Ti kayat ko, siyak ti kitaan dagiti tao asumungad iti punerarya. Boss, di tayo nga tagpaggat iti ipapantayo iti lamayan. Takrot! Anya kumangay ti pagpaggadan tayo. Kahit natayan dagiti kabusor tayo iti negosyo. Boss, Billy, awan ti rumbang nga pagdanagam. Natalagad tayo iti ruwan. Tanatayan dagiti agpangpangta iti biyag ko. Pilay! Ang parimor ni Don Braulio ti punerarya. nagsipot kayo lang iti aglawlaw kakadwa. Di tayo mo ti kabusor tayo. Napagkat ti kadda tayo diti aglawlaw ti panirarya. Wan Pilay! Pilay. Jackman na mo. No, pa na panunot ni Don Braulio ti umay dito. Yosi. Ang mga no, adapay na bati, na puyot ni Congressman Marasigan. Kat liputan da tayo. Paliiwag kita iti unag ti punerarya. At awan mo ti karkar na anaglaw ka. Basta diti agliway. Siputan nyo dagiti talo alalaki iti saan unay nga dayo. Pilay! Sa bali ti madmadlaw ko kada kawada. Iso, ne. Tumuwaran ni boss. Agsagana kayo. Ang mga nukilat nga damang lipot ka ni boss. Billy, diyak magustuhan ti aramidan ni Mayor Carion. Idatag yung kanyang iti kabiitan na panahon. Sayang dagiti ibay bayad ko kan kuha na agatad. Tapno lang makastrek dagiti droga iti ili na. Marigatan kami nga umasidag ka ni Mayor Carion, boss. Nagado dagiti buyot na, amang bambantay kan kuha na. Anya?
Hindi na palabas ngal daw. Sinurot mi dagiti buyot na. Ngam napay kami amang likidar kadakwada. Anya ti kayat mo asawan. Kabayatan na sursurutan mi ti kotse nagluganan da. Adalang labas kada kami nakamotorsiklo. Kat pinabettak na ti kotse nagluganan dagiti buyot ni Mayor Carrion. Anya? Naunaan na kami ti nakamotorsiklo, boss. Saan arason na itapili? Planuan nyo anay baga. No kasano? Amay datagyo kanyak dayjay a Mayor Carrion. Boss, Ala, agtignay kayon, Billy. Aramidan yon ti magbagak kada kayo. boss, ada kumapay bagak kada kayo. Anya data? Kasanon ti panangilibas mi kani Jaime iti pagbaludan. Asikasuan nyo pa yung umunan ni Mayor Carrion. Naska na makasaritak dayjay at tao. Amok, aglam-lamang dayjay. Gaputan na amwakon, timadi ngar aramidan na. Sigurado ka akayat mo ti sumurot kanyak iti paraiso, Toro? Un, ma'am. Di ka madanagan. Sa anak ang mabutang kini Don Braulio. Nakasaganak iti anyaman nga ramidan na kanya. Ala, sumurot ka nga rod kanyak. Mabait na ang Ma'am Althea. Adda na patig nga alaag tay tugot ko. Anya data? Mangimatak iti mo ko. Imbag lang armas ta. Saan yan? Siya kung ti makaamok ka ni Ninong Braulio. Sigurado ka, ma'am? Wan, di ka madanagan. Tasyak ti makaamukan ka. Toro. Nagadayugayam ti paraiso, Ma'am Althea. Nalabsan ta pa yan ti mansyon ni Don Braulio. Wan, panagkunag. Awan ita ni Ninong Braulio iti paraiso. Dagiti lang para bantay ti adayjay. Ma'am Althea, imbag lakit din tanam-amu ka. Apay anay bagam ti kasta? Gaputan na ikan maris ti biyag ko, ma'am. Uray adda mapaspasamak ariribok iti biyag tayo. Nagtali na adlat ta ti panaggagayim tayo. Toro. Kan naadanak iti gayam akas kan ka. Nasimpad kan man nakawat. Kasta ka di? Wan, ma'am. Oh, apay ang nagsinay ka? Kwa, ma'am. Malagip ko lang tinapalapas. Ha? Kaslaad na kurang itibiyag ko. Kanayon ang malaglagip ko ti gayam ko, ani Miguel. Toro. Nupudnuman asi bibiyag. Kumusta nga taitan ti gayam ko? Apay asaan ngagpakpakita? Toro. Numabalin. Diyak kayat nga isawang ti kastoy. Anya dayta, ma'am. Saan nga ta nga agul-ulbud laang ni Nana Amalia? Asibibiyak ni Miguel. Diyak ka mo, ma'am. Uray siyak. Mariribo ka nak iti mapaspasamak. Iso adyak masungbatan na ita. Ulitak nga ibaga. Nukas pangarigan ta si bibiyag ni Miguel. Nagparangkuman kada tayo. Kumaa, ma'am. Kailiw ko una yun, tigayam ko. Asidagdan iti paraiso. Agsiko akon iti makanawan. Asidagdan. Wow! Pudno dagitin bagbagada na Amalia kan na Rosalia. Talaga nagpintas ti paraiso. Wantoro. Ngam aging ka ita. Maburbur siya ang nagpaila ang nukuko at talaga dagiti dadakal ko ti paraiso. Ma'am Althea. Nabasak namin ti dokumento ti daga iti kalabas. Ako kwa ni Don Braulio ti paraiso. Ma'am. Agdwa-dwa. Agpada ti imbaga kanyak danana Marcelina kanana Amalia. Apeke.
Tinabasak a dokumento. Ma'am, ang mga nuhustong tiimbagadakan ka. Isungag paliiwag. Napintas dahi ti a lugar. Kan nagmayak ti riknak nga adda ditoy. Natal na ti kapanimutak. Jak mailadawan ti marikriknak iti dahi ti a lugar. Kasla naggapo akon iti dahi ti a lugar. Ngamjakon malagip no kaano. Nalabit nga iti ubing kapaylaang, ma'am. Ngama, pulos nga awan malagip ko. Ma'am Althea, kita unda tadag iti do alalaki iti saan unay nga adayaw. Bayam lang ida. Para bantay ni Ninong Braulio dagita, diti paraiso. Ma'am, kasla sa bali titigtig na ita. Kan nasiputak pa'y nga daing sukibot dapaltog. Anya? At dapaltog dagiti para bantay ni Don Braulio, Ma'am Althea. Saan ka nga at padlaw ang nasiputan ita? Saan ka nga padlaw, Toro? Kadwa ni Althea tinakinagayam ni Miguel. Nagturong na iti igit ti bebay. Ket tumalang kayo ti awanan bay na lakin. Mapanak iti andang agsasarita. Pagkitaklat tayo ti kinaimbag ni Althea. Tayo so ti bilin ni boss. Jak maguston ti panagtalang kayo ti lakyan ti aglawlaw. Asit gak kita. Kadwang magkayam ti lakyan agayam ni Miguel, Althea. Billy. Itay kayo pa'y lapalpaliwen. Adak lang iti san unay nga dayo diti paraiso. Un gayam. Ada na isagana makmakan para kada kayo. Saan kami pa'y ang mabisin? Ma'am, mabisina. Anya? Mabisin mo't gayam to'y bodyguard mo, Althea. Excuse me, Billy. Sa anak a bodyguard, gayam ko ni Ma'am Althea. Anya? Nasingad agayam ko ni Ma'am Althea. Tandaan ang data. Gusto dahi Toro. Di mo tutupan ni Billy. No di kayo mangan. Ipasyar kayo langan iti aglawlaw ti paraiso, Althea. Panagkunak. Ado pa tisan mo na pasyar dito ay. Iso akadwaan kayo kani Toro alakyan. Billy, di mo sang kadakamat alakyanak. Kus kalamang insulto. Relax. Agpungtot kala adagos. Saan mo't adagas ti pagbagakan ka? Dakas para kanyak. Nieta. Tugak sanday to'y alakyan. Apayakit kita ang nakmatlatan, ha, Billy? Awan. Nagpintas kagayam no saan ka alakyan. Anya. Billy, pangasin. Panawan na kami kanitoro. Sige. Panawan kayo pa nga ron. Althea, Toro. Talagaan na atap kanyak ni Althea. Adan to na taon daw mo kanyak. Siyak lang ti makatalikwa iti kinapusaksak mo a babae. Awanin ti makitak abuyot ni Mayor Carion iti aglawlaw ti ili. Nalabit ang naglamangdan. Gapo iti napasamak kini Congressman Marasigan. Sa anak latang agsardang. Aging gaadyak makita dagiti managdakdakes. Adda nagsardang ako at siya iti saan unay nga dayo. Patsak aday tapasdag apalpaliwag. Ti lugar apapapanandag iti miyembro ti. Dagiti buyot ni Don Braulio ti agturong iti nightclub. Si putak ida. Boss, napan dagiti tao tayo iti pastak apagis-istambayan dagiti buyot ni Mayor Carion. Kurt? Sigun ka ni Albert, awanan tinapaliw da buyot ti Mayor. Panagkunak, naglaylawdan ga po iti napasamak ka ni Congressman Marasigan. Kasta?
Awan mo to ni Mayor Carrion iti balay na, boss. Dahil tatimbaga ti para si im tayo. Napan kayo ka din iti munisipyo ang nagpaliw. Ang mga nodalaang mat iti opisina na. Nagpaliwid yun ni Larry, boss. Talagang awan ti Mayor. Talagang harod nga glimlimangan na ijay ang Mayor Carrion. Di kay madanagan, boss. Di ka magsarday mang sapol ka ni Mayor Carrion. Iti kabitan na panawan. Idatagmintin ka, ti Mayor. Adto siputan di lalaki iti san uning adayo. Nik, nalabit adag iti lalaki nga day iti sangot ti pastag. Day jayay. Nagturungan iti. Ay kukuha naghayam ti motorsiklo na kaparada. Inuwar na kigam na. Inumatay yung pinakamotorsiklo. Ay, delikado dito yan. Diyos ka! Kung ako ka, pinaltugan na dagiti lalaki iti sangot ti pasteg. Ay, matumbata amin. Sino nga ito dyan ang paltog ka dagiti lalaki? Jack amo, no gusto dahi iti amarikrik-nak. Apay ha, kasya tinasiputak at tignan dyan ng papatay iti lalaki iti rabi ay. Malagip ko ni Sir Miguel. Bueno, malagip ko. Nilaan Sir Miguel ti amok amakaaramit ti kasjay. Nakita kong titigtignay na. Goryo, anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, ti liway na denggan, ti tuloy, ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatan! Nobela ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. Computer Recording Technician Mike Molag. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti TZWT 540 Cam Daytoy nga Estasyon. Tepang! Iti tangatan!